Watch yah, man. From yuh voice and fi yuh face, yuh done know seh a Puppy dat. And mi a represent fi Best TV, which is True World TV. Mek sure yuh like, share, comment, subscribe. That's the golden rule. Yuh understand? Watch di movie yah to di end. A unu ask fi part 2 of Good Friend Turn Enemy. So unu just watch it. Share di movie, 'cause unu know seh dat a golden rule. Yuh understand? And yuh see next movie, people, wi have a whole heap a fans fi big up pon True World TV. Yuh understand? And pon Coloring Book TV. So wi a go look through di comment section and big up a whole heap a people. So unu just stay tuned. Watch di movie yah to di end. One True World TV, one Coloring Book TV. Hey, Coloring Book boss, yuh know it go. Watch di movie yah to di end. Babes, mi even know fi start, but wah day when Puppy Don come over here? To be honest, yuh free fi yuh opinion, but mi never just like how yuh act, especially in front a Puppy Don to di whole situation. Yuh understand? And mi a nuh fool. To mi, mi just know seh yuh and Puppy Don mother, dat a Aliyah, dat a, although mi nuh meet her, mi just know seh unu have some bad connection from inna di past. If yuh willing fi tell mi, mi deh here fi listen. If yuh nuh willing fi tell mi, mi still a go deh here fi yuh. Yuh see mi? Puppy Don a one youth weh just respect. Yuh understand mi a seh, babes? And mi still nuh want Aliyah, weh mi nuh know, weh a Puppy Don mother or Puppy Don, come between mi and yuh. Yuh see mi? So mi just a get dat out a di way, 'cause mi nuh like when mi and yuh vex and sleep and turn wi back to one another. Yuh get weh mi a seh? That's So mi just a get dat out a di way, yuh see mi? And I really, alright, B, yuh nuh understand, yuh know. Imagine mi ask yuh fi money fi do something. Right? Something as important as looking about a visa. And dat a wah yuh do? Go tek it, go gi Puppy Don. Yuh know seh, by look into it, mi understand your part, and it kinda really feel a way pon your side. So mi a put myself inna yourself, and yuh one kinda wrong inna your side. So mi kinda apologize to dat same way. Yuh get weh mi a seh? But anyhow, as mi seh, mi nah try save up di whole a di money fi gi yuh. But things kinda get slow and something, so mi just a go gi yuh, mek yuh save up money. 'Cause when mi go through money, it's like maybe yuh just, so yuh can just put down dat. Yuh understand? Right. Yeah, so yuh can just put down dat. Yuh seh yuh waan look bout visa, wi cyaan stop yuh. If yuh haffi just look bout visa and go a foreign, go help yuhself. But only one thing still, babes. Big man thing. Mi want a youth, yuh know. Yuh see mi? Mi want a youth, yuh know. Mi really want a youth. Boy or girl. Long time mi deh yah now, babes. B, a nuh time fi dat right now. A nuh time fi, yuh know, pickney. Coloring Book! Sorry. Sorry fi invade down di privacy. Puppy Don, wah happen? General. Sorry fi run inna mi house. What kinda style dat? No, mi a seh mi sorry fi invade down di privacy. A just di fright weh mi under right now. Babes, babes, hold on deh. Puppy Don, yuh wrong fi run inna yuh house. No, dat, father. No matter what, yuh fi knock, bro. Sorry bout dat. Yuh see mi? Really sorry. Babe, just gi mi a second deh, please. A just a emergency mi have over mi yard. Wah happen? Yesterday, mi never get fi call yuh. Yesterday, mi go down pon di road a try get some a di pill dem fi mi mother. And dat a di money weh yuh gi mi. When mi go get di pill, on mi way fi go get di pill and everything, mother call mi and seh, "Honey, mi don't feel good. Feel like mi a go drop down." By di time mi seh, "Mummy, wah happen?" Mi only nuh hear nothing from her again. By mi run come up yah, she drop down. Mi haffi call ambulance and everything. So weh yuh mother deh now? Hospital? No, she come in back early this morning. She deh over deh lie down right now. A while ago, mi just see mi and her sit down and she just start to cough and like she a go black out, and mi haffi just hold her and shake her and she forward back to normal. So mi a tell yuh seh to how dat happen, mi just frighten, 'cause mi serious think mi lose mi mother heart, mi haffi run come over yah. A really dat happen. Di pill dem weh she get, yuh see, just because a never a right money wi have, so dem deh pill deh, it work, yuh know, but it kinda wear out her. Dat she fi get. Yuh think nothing, yuh think, yeah. Seriously? Tia, come on, babes. It's a life or death situation, yuh know. Come on, babes. Mi nuh expect dat kind, Tia. Fi seh dat yuh seh, yuh know. Your mama a witch and wicked. Go on, yuh gwaan like your mother innocent. No, man. Mi a go talk to yuh, man. Go on, mi a forward. Tia, come on, babes. Come on, Tia, babes. Beg yuh a minute deh, man. Come on, babes, man. Mi nuh expect dat from yuh, man. Seh dat inna yuh mind, man. Not in front a yuh, babes. Yuh want mi fi play hypocrite? Yo, watch out, man. Mi know it hurt fi weh mi woman seh, and it hurt mi too, bro. Yuh see mi? But yuh see inna life, bro, even good and bad a go fight against yuh. But yo, nuh watch dat. Just better days. Weh yuh seh gwaan wid yuh mother, yuh know? Bro, before mi even seh nothing, mi really sorry fi run inna unu house. As mi seh, a just a fright mi did under a while ago, yuh know seh a yuh only friend mi have. Come because a yuh only friend mi can talk to. So, to mi shock, mi haffi just run come over yah fi come tell yuh wah a gwaan, and mi never tell yuh wah a gwaan yesterday, bro. So why yuh never call mi from yesterday? Yeah, yuh know, sometimes, friend, bro. A nuh lie, a nuh like mi a hide nothing, but yuh know, sometimes some things just forward down and to how yuh mind even deh, or to how yuh get unavailable, is like, yuh nuh member fi do certain things. Yuh mother nuh feel good and she have cancer. And yuh haffi be di stronger one. Yuh haffi keep focus. If yuh nuh keep focus, she a go lose yuh and yuh a go lose she. So yuh haffi strong, bro. Mi know yuh run inna house a while, mi know yuh nuh mean it. Although a wrong thing too, but sometime wi nah pree things. So mi a go explain to Tia. And weh Tia seh, she totally wrong. But nuh mek dat carry yuh down, bro. Focus pon yuhself and focus pon yuh mother. Wickedest thing, youth. It's like through mi mother, a she birth mi, it's like she can't listen to mi, youth. Mi mother constantly a smoke, youth. And di smoking a mash her up, youth. Yuh know seh smoking and cancer nuh agree, bro, and drinking and dem things. Brother, if mi see her wid one more a dem thing deh, youth, mi a tell yuh seh mi box it out her hand. Yo, mi talk to her too much, yuh know. Yuh wah mi a seh? Just go link yuh mother. Mi a come link yuh. Yeah. Alright, mi bro. Yeah, man, mi a come link yuh. Yuh see mi? Yeah, mi a come link yuh. Yeah. Yeah, man, just keep focus. Respect, yeah. Yeah, man. Tia, bwoy, mi nuh expect yuh fi seh dat. God know. Yuh haffi understand seh, yo, when people sick, people just sick. Anybody can just sick. Mi or yuh. Today fi mi and tomorrow fi yuh, babes. Fi go talk to yuh bout dis. Tia. Tia. Why yuh so ash, Tia? Why yuh so ash? Yes, di youth wrong fi run in and barge in. A nuh want youth to do something like dat. From mi see him do dat, mi know seh a haffi something wrong. And yuh see mi explain and tell him in front a yuh face seh Puppy Dan, yuh wrong. Di youth mother sick and drop down because him have cancer. And hear wah yuh a go seh. So wah dat have fi do wid mi? It nuh have nothing fi do wid yuh. But by any idea, yuh still can't treat people so inna dem present. Den yuh prefer mi treat dem behind a dem back. Mi is no hypocrite. And mi nah go see likkle bwoy and pretend like mi like him mama, 'cause mi don't like dem. Babes, mek mi ask yuh a question. Suppose mi and yuh have a child, 'cause yuh don't have a child. Look, while mi ask about a child, yuh seh yuh don't want a child. Suppose mi and yuh have a child, and a di mother seh dat in front a your child, how yuh waan feel? Mi know yuh nuh feel good if somebody a deal wid yuh child, so how yuh expect Puppy Dan fi feel bout yuh now? Mi really nuh care now. Mi understand seh yuh nuh care, so dat mean seh yuh don't care bout mi if yuh know seh mi and yuh a friend. If yuh have a friend and mi deal wid him so in front a yuh, how yuh a go feel? Mi nah go feel good. So yuh see it? But if di person deserve it, den a so it go. Babes, wah happen to yuh and Alia? Wah unu have weh mi nuh know bout? Wah kinda bond unu have weh mi nuh know bout? 'Cause mi clear seh mi nuh know wah kinda bond unu have, but mi know seh one bond weh did deh, weh it a affect yuh and it a affect she. Wah happen wid yuh and Tia? Wid yuh and Alia, babes? Wah a problem? B, Aaliyah mash up mi life. Aaliyah tek weh so much from mi. Aaliyah put mi a zero down so, when mi seh low, low, low down so, mek mi haffi start over inna life, all over, mentally, emotionally, everything weh yuh can think of. She tek weh best thing weh ever happen to mi. Yuh not even a understand. Yuh not even a understand, B. Babe, so just break it down and explain to mi then nuh. Cause basically mi right and Puppy Dan right. Puppy Dan know seh di two a unu have something weh none a wi nuh know bout. So by end a di day, it come like unu used to be friends or something and unu fall out. So break it down and tell mi fi see if weh unu have, if it coulda fix or it can talk over. To tell yuh di truth, B, there's no fixing to this. Yuh ever see when glass drop and shattered? Can yuh fix back a broken glass? It can't fix back. Well, this cannot. It can't mend back. And mi nuh ready fi talk bout this wid Aaliyah. Mi nuh ready fi disclose nothing to yuh or to nobody. Mi just waan be alone. Mi just waan free mi mind. Mi want a peace of mind right now. And every time mi see Puppy Dan, from yuh did talk bout this Puppy Dan, Puppy Dan, yuh know. Yuh a talk bout this Puppy Dan and mi never know him till mi meet him. But it's like a nightmare inna mi life. Puppy Dan nuh do yuh nothing. If him mother do yuh something, di youth nuh do yuh nothing, babes. Well, him suck di sour grape. Yuh know, mi hope if yuh mek up yuh mind tomorrow fi mi and yuh have a child together, mi hope nobody nah go use di child fat just because a yuh and fry. Cause if a child come inna di world right now and dem a go use fi yuh disgrace and tribulation and fry out my child, how yuh expect mi a go live bout dat and feel bout dat? If yuh and Ali have a problem, tek di child out a it. And yuh know di most important thing, yuh a disrespect di youth in front a mi. Dat mean seh yuh don't care bout mi and respect my feelings. Mi really waan fi see yuh have a friend and how mi treat him, and then yuh a go tell mi seh yuh feel good. Mi a go check di youth, yuh know. Cause di youth nuh have nobody else to talk to. So mi a just check him and see what is what. Imagine. Yuh a go do wah? Yuh a check Puppy Dan. So yuh prefer Puppy Dan over mi. Mi deh yah weh deh go through my stress and my problem right now. Yuh prefer fi lef mi inna house right now, go link Puppy Dan? Mi can seh something to yuh, babes. All along mi deh wid yuh, mi never know seh yuh a go through stress and problem. Well, yuh know now. Till Puppy Dan come inna di picture. Well, yuh know now. Yuh see mi? So why dem stress and problem mi never know till now? And mi can seh something to yuh. Di most stress and problem weh mi see yuh a go through right now, yuh call it down pon yuhself. Cause if yuh have yuh man and yuh can't open up and tell him wah a gwaan inna yuh life, weh mek sense? Yuh a keep it to yuhself and yuh a tek out it pon di youth, yuh a tek out it pon mi. Mi a go link Puppy Dan, mi soon come back. When mi forward back, hope yuh calm down and mi can talk. Mi soon forward. Puppy Dan is a call, man. Yeah, Puppy Dan, mi a forward. Imagine, yuh prefer Puppy Dan over yuh own woman. What kinda style dat? See di gyal deh, Aaliyah, man. Hello? Yeah, mi just see one missed call from yuh. Oh, okay. Alright, when she come from school, yuh mek she call mi, man. No, no, she can't come down here right now. No, man, mi nuh have no child. Mi nuh have no, no. It's just that when mi get pon mi foot and everything, mi have some things to sort out. So as soon as mi sort out it, yeah. Yeah, and a one room mi inna and then likkle way deh, so she, no space nuh deh here and then likkle way deh, and a one bed. Yeah. By the way, yuh know seh mi get through wid di money, so mi a go send some money come give yuh likkle from now, yeah. Yeah, man. Alright. Mommy, how yuh feel? Son, wah gwaan? How yuh feel? Mi nuh feel good at all, all, all. Over colouring book mi just a come from, eh? Short a breath. Mi seh mi come check yuh. Mi feel like mi nah go mek it. Mommy, please. Mi beg yuh. Tek care a yuhself and just know seh mommy love yuh, yuh see mi? Mi stop seh dem something, yuh know, please, mommy, just fight, yuh know. Nobody tek no step a yuh. Colouring book! Mi love yuh, mi son. Colouring book! Just fight it, please, mommy. Fight it. Listen to mi, mi son, calm down. Yuh hear mi haffi seh? Puppy Dan! Forward, bro! Mi know seh it nah work. Mi know seh Puppy Dan! Medication deh expensive. Forward! And mi nuh want yuh to a kill up yuhself. Forward, bro. Oh, yuh need colouring book. Mommy. Mi son tell mi a lot a good things bout yuh. Wah gwaan? Ali, alright? Always hear yuh talk bout yuh man. Mi have so much things fi ask yuh and mi want fi talk to yuh bout, but mi understand seh a nuh time dis a now. Bro, just talk to mommy, mi a deh pon di veranda, yuh hear? Aliyah, yuh a gwaan now. A whole heap a thing yuh son nuh know bout mi. But mi nuh know how mi get fi rate and respect and love a youth deh so. I'm not from here, I'm from Kingston. And mi just come down here fi change mi life and better mi life. And mi spirit tek him. Di only thing him talk bout a him mother, him mother, him mother, him mother, him mother. A mi only somebody him have right now. So hear wah a gwaan now. During my life, mi a one youth weh mi grow rough. Mi do some things inna mi life weh mi never proud a. But a one thing mi believe inna. Mi believe inna Father God. So as a sinner, mi nuh know if yuh can gi mi di privilege fi just pray fi yuh 1 second. Yeah, man. And yuh haffi believe, yuh know. Father God, as a sinner mi come forward in front yuh. Just a pray fi Aliyah. She a go through a lot. Her tribulation, her situation. Father God, just pray. And mi a bless yuh, yuh can just bless him. Maybe she nuh have enough time. But di likkle short a time when him deh here, Father God, just keep him up and him can deh fi himself and him son. In Jesus' name mi pray. Amen. Yuh want know, Mama? I have two requests mi want fi yuh. Please, if mi nuh mek it, if yuh help out mi son. Oi. Please tek care a mi son. Listen wah mi a seh now. Yuh a go mek it. Yuh a go mek it. Father God a grant yuh some more time, yuh hear? Okay. Watch out, man. Mi a go do everything weh mi can do fi mek sure yuh get yuh medication dem. Mi don't know yuh, but yuh see a youth deh weh yuh have, a one angel, a good youth. And a whole heap a wrong mi do inna my life, and dis a my way how fi repay yuh back. So yuh a go mek it, yuh hear? Alright. Puppy Dan! Mi nuh know if him did tell yuh, yuh know, but mi tell yuh thanks, mi. Him tell mi, man. Thanks. Him tell mi, man. Mi mek yuh get some medication right now, yuh hear? Thanks, look out fi mi son fi mi. Always, man. Yeah, bro. Always, yuh hear? Yo, bro, bro. Mi son. Yo. Mi saving dis. Yuh know wah fi do wid it. Yuh see mi? So just talk to yuh mother. Mama, respect again, yuh hear? Out yah so, yuh hear? Just link up on yuh out of when yuh finish, yuh hear? Alright. Yeah, man. Colouring book left fi money wid yuh again. So, wah mi haffi go do is, one weh mi never get pon di paper. Di prescription over there, so, and mi nuh want yuh stress up yuhself too much. And please. Mi a get dem inna yuh town. Keep yuh phone pon speed dial. If anything, yuh call mi. Which part yuh seh paper deh? Love yuh, hear, mi son. A it deh pon di hall dining table. Love yuh, hear mi son. Love yuh too, Mom. Just keep strong, please. Oh, mi hot. Yeah, bro. Yeah, man, respect. And a town mi a go go now. Go get di prescription, rest a ting dem I need fi fill out pon it. Mi just waan seh, yo, yuh inna mi life as a bredrin, mi really appreciate dat. Because without yuh never deh as a friend fi help mi out, which yuh nuh know mi from nowhere. Mi nuh know yuh from nowhere. And yuh a help mi out. Mi a tell yuh, is a good Samaritan. Just waan seh respect. Yo. Yuh know weh mi deh do now. Seh something to yuh quick and fast. Di only ting yuh know bout mi seh mi a one good youth. Right. Yuh don't know mi past. And sometime even mi nuh waan know mi past. How mi grow, bro, mi never have a mother. Mi never have a father. Mi never have a bredda. Nobody fi guide mi. So mi go di wrong way. And di wrong way mi a go, mi nah talk like mi a talk wid violence and dem ting deh, bro. From mi young, mi a dirt. Mi a step, mi a do wrong ting, crime and violence. Rough, man. Mi grow rough, dawg. Mi kinda grow soft, yuh see mi? That's why mi forward down yah so. So yuh see all a di wrong weh mi wrong, weh mi mek inna my life, bro. A dis mi a do right now. And mi nah do it because mi a try mek up back wid Father God. Mi a do it because mi waan do it. And mi still waan some blessing. So yuh more deserve it. Mi know yuh grow like mi. Yuh see mi? So mi a did deh fi yuh like how nobody never did deh fi mi. And yuh a nuh mi family. Yuh see, all a yuh money deh weh mi gi yuh, dat can lead him fi a month, 2 month out a supply. As mi mek it again, yuh a go get it. Cause mi never have a mother fi know it feel fi love a mother. But looking at yuh, weh yuh a go through wid your mother, yo, it come like she a mi mother. Next ting again, mi sorry bout weh Tia seh, bro. Don't watch dat. Dat normal, bro. Right now, at di moment, mi did a pree away, but right now, mi deh even miss dat right now. Di only ting weh mi can tell yuh, bro, mi waan tell yuh right now, di only ting weh mi can tell yuh, mi just know seh yuh see Tia and yuh mother, dem have a history weh mi and yuh nuh know bout. And yuh see a history weh yuh have, it a affect yuh and it a affect mi. Weh inna di dark, a go come inna di light. Yo, just go get yuh mother medication dem, bro. God a God. Yuh see mi? Mi a go pon di road go get it. Yuh see mi? But if anyting and yuh pass back di side, I just pass by and mek sure seh she good. No, no sorry word, man. Big up yuhself. Do di right ting. Here, bro. Respect, man. Yeah, man. Don't stop fight, man. Hear dat? Respect again. Don't stop fight. Alright. Yeah. Look more. Father God, youth. Mi wish Tia coulda look pon a angle yah like how mi a look pon it and know seh inna life, bro, fi help yuhself, yuh haffi learn fi help people. And everybody yuh cyaan help. But di one dem weh need it and appreciate it, yuh haffi just deh deh fi dem, bro. Jah Jah. Yo, tap up his. Hey, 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 hey. Nuh bother hide it. Mi see it, man. Mi see it. A so unu do it. A so unu do it. Unu feel like unu slick. Eh? Till unu reach 18 up, unu feel like unu still big enough. Wah di problem? And a dat mi come bout. Why yuh deh trouble Puppy Dan? Who? Puppy Dan. Yuh nuh know Puppy Dan? I never heard of him. Di lady weh have di cancer up di road, yuh see. Fi him son mi a talk. Yuh haffi know him. Nuh tell mi seh yuh nuh know him. Might be mi see him already. Might be mi see him already. Wah happen? Might be yuh see him. People a tell mi seh yuh a trouble di bwoy. Why yuh so troublesome? So yuh believe people? Of course! Why? Because mi know yuh sit deh, yuh tell mi seh yuh nah smoke, right? And mi catch yuh point blank. Yuh see mi wid a spliff, yuh never see mi a smoke. Then a weh did yuh do a while ago? No, man, a live mi deh pon. A show mi a show dem what dem not to do. Mi know bout TikTok. Mi go pon it, and mi see it, and mi guns up, and mi get banned. So yuh nuh tell mi weh yuh do smoke pon live. Father, yuh a old bwoy, yuh nuh understand technology. Yuh get banned 'cause yuh old and old people nuh fi deh pon TikTok. A that's why yuh get banned. A dat yuh and yuh bredda a go round a do a call mi old. Eh? Half a mi mek sure seh mi give yuh di best education. Yuh father and mother never did it, yuh know. And mi mek sure mi deep it inna mi pocket. Mi coulda go a rum bar. Grandfather, as mi a seh, just build off a dat. Weh yuh a do wid di subject dem? Walk round trouble people. Man, so yuh just believe everybody over mi? And dat yuh go a school fi get yuh education fi do. Walk round and get trouble. Wah mek yuh couldn't just come to mi and seh, yo, if mi a do dat and then seh, wah mek yuh just haffi assume seh mi a do it? A nuh one, a nuh two, a nuh three people a tell mi. A di whole lot a dem. Yeah, dat a di ting, yuh know. But no matter wah mi do, mi never can get right. Yuh know seh yuh a put yuh bredda inna problem. Mi? Yes! Because dem seh, Wah Harry nuh do, di shut haffi do it. Yuh a put yuh bredda inna problem. When yuh go round go get trouble, yuh know, who yuh think dem a come fah? A matter of fact, if I don't tell a lie, I think dat bwoy and yuh a family too. Oh, grandfather, mi and dem bwoy deh a nuh type a family. Wait till mi hold dem bwoy deh, a box mi go box him down. Hi! Yuh see it? And yuh tell mi seh yuh nuh know him. Mi never. Yuh see it? Confession, confession. Tell yuh seh mi nuh know him, cause him box mi down and him friend come and box mi up and mi call mi bredda fi defend him. A dat happen, man, mi nuh waan tell yuh dem things yah. Yeah, lef it wid, lef it wid, lef it wid, lef it wid, lef it wid. A dem deh sitten deh a corrupt yuh brain. Yuh see when yuh smoke, weed tell yuh fi do things. Even if a man a laugh and pass yuh, yuh wi box it down, think a him a laugh off a. Low dat. Weed a nuh fi yuh. Low it fi di bigger people dem like mi, weh nuh waan nothing fi do wid mi life, yuh know, because mi done live mi life already. Weed a fi like mi, old man. Yuh a young, fresh bwoy, yuh nuh need dat fi corrupt yuh brain. Yuh have yuh subject. A matter of fact, before yuh lef yah, yuh see di likkle gyal weh yuh come back a yard, carry a yard. Nuh can come back yah. Wah mek? A my gyal dat too. Wah? Yes! My gyal dat. And yuh think a yuh alone a dig feeling deh? Mi a dig it too. Grandfather, yuh a old man, bwoy. Yuh a old man. Lef young gyal alone, man. Lef which young gyal? Until yuh learn yuh lesson. Stop trouble people and mi wi lef her alone. Dat it. Grandfather, that's why yuh nuh have no money, yuh know, man. That's why yuh nuh have no money fi gi mi, yuh know. Yeah, man, gwaan, gwaan, do road. What yuh feel seh yuh a go bun? Seh, yo, yo, I know mi cyaan see dat deh bwoy deh. Oh, yuh know mi? No, no. Yes, yes, yuh, a yuh mi a come to, man. Eh. But mi just talk to yuh, I don't know what they say. Wah unu waan behave? Pop seh, wah yuh talk about? Wah unu waan behave? All di David and him a trouble yuh likkle bwoy. Which likkle bwoy? Di bwoy up deh so. Listen mi, man, him bright enough. Listen, listen, listen mi, Pops. Yuh see when yuh a talk, talk to mi straight. Mi nuh understand weh yuh a come from. Di bwoy weh David and a beat up, mi nuh like it. Him have good education. Him can go look a work. Di time unu a find time a pick pon people pickney, unu go look work. Oh, yuh a talk di fat youth and him next. Yes, yes. A dem trouble him. How yuh sure dat? No bwoy beat up my bredda. So yuh inna it too? Mi deh inna it, Pops. Oh. Mi a defend mi bredda. Mi a defend mi bredda. Mi nah mek no bwoy beat up my bredda. Yuh mad? Yuh mek yuh bredda fight him own battle. No. Him fight my battle and mi fight fi him battle. A so wi live. Mi nuh know bout when yuh a grow up. Back in di days when mi a grow up, wi nuh fight. Wi draw two big stone and wi stay from far and fling off a one another. Wi don't lick down one another. Machete and big stone. When days done, Pop. So yuh a talk Shut yuh mouth. A good people tell mi, people pon di street tell mi seh, my two grandson dem a troublemaker, especially di one David and. Unu a trouble di fat bwoy weh name Puppy Dan, unu fi stop it. Pops, look fi mi. Him mother sick, yuh know. Him mother sick. Yuh know what dat do to people when unu trouble dem when dem mother sick? Pops. Curse wi follow yuh. Bad blessing wi follow yuh. Nuh tell mi nothing, nuh pops mi. Don't pops mi. Go get something do, man. Di time unu a walk round a trouble people pickney inna di area, unu go look work. Even machete work. Dem deh sitten deh a work same way. As long as yuh a earn yuh honest bread. More than go thief and trouble people pickney. I want, listen, don't shut yuh mouth. Pops, it's where yuh come a while ago. Mi just talk to him, yuh know. I just talk to him and give him a last warning. Mek mi tell yuh dis. Him nuh waan do nothing. From what day up on di line mi deh, Pops? Which line? Pon di line mi deh. Phone line? No, yeah. Yeah. Yeah, man, go and stay pon di phone line. As long as yuh nuh thief, yuh a thief, mi nuh have a problem. Yuh can go and call everybody round di whole neighborhood and talk to dem. No, mi a call people overseas, Pops, dem send money. A mi yuh want dem sacrifice? Who? A mi yuh want dem sacrifice? No, Pops, I nuh nothing bout it like dat. I nuh nothing like dat, I know. A scam yuh a scam people money. No. Yuh ever see yuh pops scam nobody? Eh? No, Pops, so dem a tell mi seh mi can do it and mek money. Mi feel like seh unu a become workless like unu pupa, yuh know. Unu a become workless like unu pupa, unu fi stop it. Bad blessing wi follow yuh, and a nuh only yuh, follow yuh whole entire family. And mi a go cut unu off a mi will, because mi nah mek sake a Follow mi, Pops. Eh? Mi see nothing a follow mi. Nuh worry yuh head. Any day name day yuh hear voice a call inna yuh head, a it. Any day name day yuh hear, "Tugga, Tugga." Yuh wi know. Yuh wi know. Stop it. Pops, a yuh alone ring inna mi head. Talk to yuh bredda. Every minute yuh a call mi fi di things. I feel Marvin tell mi di same thing. Susie tell mi di same thing. Renee tell mi di same thing. Seh, David Dan a troublemaker. Unu fi stop it. Memba, yuh know, And yuh last warning, I a go, yuh know. A who? Talk to him. Mi lef mi trouble, people, fi true. A second somebody this come to mi, yuh know. Mi find out. Mommy. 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 Oh. Sorry. Sorry, sorry. Mi go get di medication. Yeah, get dem. Get everything. Alright, so basically, dem a pill weh mi get, dem seh it can last yuh up to 3 months. So, get some a dem one here. And so, wah mi a go do now, mommy? Mi still have some money left back from di coloring book dem gi mi. So mi a go buy some grocery. Mi nah done di money, mi just go get some something. Yeah, it can serve we. Yuh understand? Especially yuh. And yuh tell mi some food kind weh yuh fi eat and weh yuh nuh fi eat. Okay, no. Hold on. Mi have one more something fi yuh. Hold on. Yuh get di slippers here fi yuh inna town not too long. Because mi cyaan bother fi yuh a walk pon di cold floor. Because dem seh wi get sick, so anytime yuh a go inna bathroom, yuh can put on, or anytime yuh a go outside. So, what kind of food? Mi a get, like, some likkle something fi yuh, yuh know. Oh, and mi know mi tell coloring book thanks already, yuh know. But mi want yuh fi tell him thanks again fi mi. I don't even know what him do fi mi. Yeah, man. Mi woulda waan lef, mi woulda waan lef it earth. Coloring book a real. Mi woulda waan lef it, yeah. And when him do? Knowing that yuh good. Him do it from him heart, mi see it. Him do it from him heart. Yuh good? Alright, so mi a get something yuh can eat fi tek yuh pill dem, yuh hear? Alright. Alright, mi a come. General, weh yuh a do? Nuh gi dem coloring book, man. Yeah, mi name coloring book. Yuh nah go down mi face like dat, bredda. School, man. And, yo, yuh see worlds change and everybody kinda feel like seh, bwoy, if a man gi a hail, yuh know what I mean, a beg him a beg sitten and dem sitten deh. Yuh know, so, bredda, just a gi a hail fi mek yuh know seh yuh a gwaan good. No, mi father, no disrespect. True, mi nuh really know di I. But yuh know mi, so mi waan figure out how yuh know mi. Yeah, mi a tell yuh right now, bredda. It's like seh, a good while now mi nuh come inna di place still, but yuh know, but mi know wah a gwaan and yuh know, like, yuh kinda, yuh know what I mean? But at di end of di day, Tia, a good girl. Yuh know what I mean? Yuh know Tia? Yeah, I mean, bredda, long time mi know dem people deh, yuh know. But mi nuh know yuh, and mi nuh come from yah, yuh know. Long and short, all mi a seh to yuh seh, is a good girl and, yuh know, mi like wah a gwaan and just tek care a her and sitten. Yuh know what I mean? Always a tek care a her, man. Mi know dat, so nuh compliment, mi a compliment di bredda. Yuh know what I mean? But, yo, but how di daughter grow bigger than true, tall and. Which daughter? Tia daughter. Yuh know, so mi feel like a di wrong Tia yuh a talk. Tia weh mi know, my girlfriend Tia, she don't have a daughter. Bredda, chubby Tia, thick and heavy. Nuh di same Tia deh yuh a talk bout. Yeah. Brown face and hair short sometime and red. But yuh a mek a mistake. Tia nuh have a daughter. Wrong person, man. Bredda. Anyhow, hey, listen, big up yuhself, man. Listen mi a seh, man. Big up yuhself and know seh yuh deh a di right place. 'Cause mi know seh, yuh know, inna dem a days, yuh need a, yuh know, girls dem need a father figure. And di only way dem can be a proper, yuh know what I mean, person inna society right now, if dem have people weh dem can. Yeah, that's how mi do a compliment, yuh know, bredda. So go on do yuh ting. Yes, sir. Respect, man. Yeah, man. But tell Tia seh, Chonko, same Chonko from round so. Yuh know what I mean? Seh fi big her up and yeah, mi do dat. And di daughter, tell her seh fi big up her daughter. A wrong Tia, man. But anyhow, big up yuhself, yuh hear? Yeah, man. Yuh still a seh wrong, bredda? Yeah, man, a wrong Tia, my friend, man. Wrong Tia. Better mek mi beg yuh something then. All di news bugga pass inna di place. Mommy, last night mi hear pon some terrible, terrible coughing. Mi realize seh yuh nuh get fi go sleep till round 2:30, mi nah really hear yuh a cough dat so much. Well, yuh see, likkle sleep when mi get deh. Mi feel much better dis morning. Mi nuh feel, yuh know mi, mi nuh so 100, yuh know, but mi feel likkle better. See, mi get up and come out, come see sunlight and, yuh know. Yeah, cause as mi a tell yuh, Mommy, too much a bed nuh good fi yuh. Memba seh sick nuh gree wid bed. Sometime yuh haffi fight it. Sometime yuh haffi try walk and, yuh know, build up yuh body. Yuh understand? Fight di flu. Cause yuh see, anytime when yuh lie down, a dat di flu want inna yuh sickness, yuh know, weh it can conquer yuh. And yuh haffi conquer it. So, mi really like how likkle improvement a gwaan. Yuh see mi? And mi still haffi seh, yuh see colouring book. Colouring book a general. Come like a Father God send mi. Colouring book didn't even know. Mi did rate him 1,000. And mi a tell yuh seh him gone a 10,000 now. To mi rate colouring book, him nuh know weh him do. Because if yuh never get dem yah, bwoy, mi a tell yuh, Mommy, yuh woulda gone a stage 4. Mi really appreciate him support. Feel much better, man. Thanks to colouring book, thanks to Father God. Hey, one thing, a friend put on piece a prayer fi mi deh, yuh know, and it a work, yuh know. Yuh seh colouring book pray? Put on piece a prayer fi mi, man. Ah, so yuh go, man. Sinner a pray, man. Yeah. Colouring book a good youth, man. Man, yuh see mi? Real, real, real youth dat, man. And everybody will tek dem loss and dem savings and give. Morning, morning. Speaking of the goodness, man. What, family meeting? Dem nuh want other family dis join. Oh, God, man. Mommy, oh, di smile alone pon yuh face. Yuh see seh it's good? Yeah, mi father, man. Okay, man, have a seat, man. All good, principal, man. Yeah, man, mi can see di smile seh a likkle slight bit a difference change, yuh know? Yeah, man, medication dem a work though. Yeah, man. Just last night, she did just have some wicked coughing, but as mi seh, mi nuh really hear it as much as dis morning. So mi can see seh she feel likkle better. Likkle better. But yuh look like yuh nuh get no rest, man. Cause like yuh up all night a try fi mek sure seh Mommy alright. Yeah, tell her, my bredrin, I swear. I waan tell yuh seh dem a di better medication, cause mi a do some research, yuh know. Mi realize seh dem a di better one dem. Yeah, man, I tell di doctor tell mi, man, man tell mi seh, dem yah, if dem yah nuh work, dem fi fire him. Yeah, man, and yuh can also do some research when yuh have di time too, yuh know. Yeah, man, mi a read up on right round, so still writing and everything, yeah, and mi a get fi realize. So, I'm now, Mommy. Deh yah, man, mi deh yah. Tell Puppy seh, y'all did pray and him deh a laugh after yuh. As a sinner. Yuh seh mi a laugh offa mi. I just glad and glad, man, fi know seh everything a pull through, man. Nuh care weh wi go through inna life, Father God a give wi a second chance, yuh know? Yeah, man. But mi just a come mek a link still, yuh know. Yeah, man, I really appreciate it, man. Yuh see mi? So, yo, I want to you, man. God a God, yuh know, my friend. Yuh see mi? Yeah, fi all a reason, yuh know. That's a effort, man. Yeah, Mommy, just big up yuhself, man. I really talk a lot, yeah, man. Yuh see mi? Alright. So, right now, bad, bro. Glad fi see seh yuh mother feel better and everything, man. Yeah, man. God a God, my friend. Yo, come like every time mi see yuh, mi just waan honor yuh and tell yuh respect again. Nuh worry yuhself, man. Yo, a yuh savings a go in, yuh know. Yeah. And give mi yuh last money fi deal wid mi mother, yuh know. Dat good, man. Yuh see mi? As wi seh, bro, wi never have nobody fi help wi inna life, wi haffi help wiself. And everybody can help demself due to di situation weh dem inna. So when yuh jump out a yuh situation, yuh can help yuhself. I wish mi coulda repay yuh. I swear. Yo, yuh a do it already, my friend. And mi tell Mommy seh, yuh see weh yuh do, mi can see it seh yuh do it from yuh heart. And mi can see it seh no front, nothing at all. Yuh give mi money wid a willing heart. I tell yuh honest truth, bro. Back then, mi never used to have a heart. Yuh see mi? And mi glad time when mi have a heart yah now, mi have a heart and show it to di right person dem. True. Get weh mi a seh, bro? But yuh know, as weh dat a come offa too, when I seh back then never had no heart. Memba, anything weh wi do, wi mek wi learn offa wi mistake, yuh know. Yeah, yeah, mi learn offa mi mistake, bro. But yo, watch out, man. Just mek sure seh Mommy nuh talk a lot. Cause him still nuh real. You know, but just when him start tek di medication, medication after medication, yo, more good, man. Thank you, my friend. Just know one thing. Ray, Just hire dem fi him and watch him, man. Camera. If yuh money right, yuh put a camera inna yuh house too, yuh hear? Boom, yuh hear? Yeah, man, everything good, man. I want to, man. Mi seh alright then, yuh hear? Everything good, man. Salute, yuh hear? Alright. Mi son. Yes, sir. Mi have something weh mi waan seh to yuh. 'Cause right now, mi nuh feel like mi a go deh yah fi too long. Mommy, just stop seh dat and just listen, mek Father God have anything control. Just hear mi out. Weh mi a go seh to yuh now, a go just clear up everything between mi, yuh know, Tia, right? Yeah, coloring book weh just left yah so, woman weh live wid. Mi go tell yuh reason why mi deh tell yuh seh mi nuh like her, 'cause confession is good for the soul, and mi nuh feel like seh mi a go deh yah long enough. Yuh know seh mi been waan know why unu nuh good. And same way coloring book waan know why unu nuh good. I swear, because mi nuh understand di real reason. She a show a wicked flames offa yuh and mi nuh know, mi hear yuh a seh. Tell her truth, it a bother mi, it a bother mi how long now. Mi been waan get it offa mi chest. Tia was mi best friend. Like, best a friend. Yuh ever hear bout two peas in a pod? Yeah. That was mi and Tia. And yuh see, mi and Tia a friend, and mi did tell Tia seh mi meet one guy, which is your father. Yeah. And mi been a tell di guy seh, mi meet mi best friend now, but him been a find excuse. Di father been, him coulda find every excuse pon this earth. Not knowing that, di reason why him a find excuse a because him involved wid my best friend. Like, seriously? Mm-hmm. So it turn out that mi get pregnant now wid yuh, while Tia get pregnant wid your. A lie! So mi have other siblings, mommy? Yuh have a sister. Tia have a daughter. Side. So mi nuh know her. Tia have a daughter weh name Kayla. Yuh know Kayla? Kayla, mi nuh. Something mi never get introduced to her yet, mommy. Mi deh yah feel like a just mi alone. So yuh and coloring book a friend, yuh nuh go over deh and see Kayla? No, nobody nuh over yah. Dat just coloring book and him girlfriend. Tia have a daughter. Might be she nuh come down here, but Tia have a daughter weh she a send money go give. Oh, so dat time mi go over coloring book di first time, yuh a ask mi seh if a coloring book and Tia alone live over deh. Yeah, because she have a daughter. No, mommy, yuh a get dis wrong, man. Mind yuh a mix up it. Tia nah no daughter, mommy. A two a dem alone live over deh. Listen to mi now. Mi know coloring book coulda tell mi dat. Mi just tell yuh seh mi and Tia did a best friend. Mi a big woman, mi know weh mi a talk bout. Mi know weh mi and Tia come from. Mi never seh dat, mommy. She have a daughter. She have a daughter name Kayla. She daughter nuh live wid her because she a hide it from her man. She don't want coloring book find out seh she have a daughter. Di reason why mi a seh dis now a because mi nuh have much time and it a bother mi. And then coloring book a good youth, coloring book nuh deserve dat. So dat a cause di real fusion between di two a unu? Yes, because she tek mi man. Mi cyaan seh no better, because if, even though she never yet meet di man, yet, yuh know, she nuh know seh, she never know seh a my man. But mi nuh know fi seh, if mi let it go, she nuh let it go, so mi just, mi nuh know fi seh. But dat a reason why, but believe mi, she have a daughter. She have a daughter same age as yuh. Because when mi get pregnant, couple months after dat, she tell mi seh she pregnant. So unu woulda just couple months apart. Dat mean seh mi haffi find mi sister then, because she name Kayla. Mi need fi know who mi sister be. She do have a daughter. A lie him a tell him, and him hide di fact seh him have a pickney from di man. But coloring book is a good youth, and him nuh deserve dat. Well, thanks fi tell mi wah a gwaan, mommy. And mi know seh dis a weh mi just hold. Mi know seh dis a just between mi and yuh. Yeah, dat a di only reason why mi nuh like her. Sure, sure. Alright, mi a go in so. Hold on. One thing though, mommy. Yuh seh from before mi forward pon di earth, yuh and Tia di best, best, best a friend. So, like, two a unu a big woman, and none a unu never think fi put di difference aside from everything weh happen, and den mi forward pon her. None a unu never think fi just put di difference aside and just fix back weh unu did have, and it can flow better. Mi been a try. Mi try whole heap a time. So wah happen? But Tia just, she just hard. She just a hold on pon di fact seh a mi tek her man, which a nuh so it go, yuh know. 'Cause remember, mi meet di guy first. And den she tell mi seh she meet a guy. So obviously, a my man first. So if anybody do fi vex, a mi. And mi a be bigger person, and deh a try clear up everything wid her. But she nuh want dat. She want hold grudge. She want see mi a dis, so mi just avoid her. Mi just avoid her and seh, "Yuh know what? It is what it is." Mi nuh know wah fi seh to her again. Mommy, to how mi see it, mi just feel like di man deh play two a unu. Dat a just my opinion. A weh den a last part. Well, I mean, mi father did a play two a unu. So, wah yuh a smirk bout? No, mi nah smirk, mi just seh something, mommy. But mi just thanks fi yuh tell mi fi mek mi know wah a gwaan. A weh den a last part mi realize seh Tia wasn't at fault, a man was at fault. And dis weh mi try apologize to her, but she nuh want hear nothing from mi. Dat fi just dash it, because see, mi father pass and gone, and fi him legacy deh so. And mi sister one so mi have. But, mommy, mi know seh when mi and yuh talk, although mi seh it already, mi know seh dis nuh fi share between colouring book. But yuh see, mi see like time a pass, mommy. Mi feel like mi a go seh it to him. As when yuh seh colouring book nuh deserve dis, him a good, good youth. And if a dat gwaan fi true, Tia need fi tell him. And if not, mi a go tell him. Well, a yuh friend and a good youth, yuh haffi do wah yuh haffi do. Bring mi a cup a water, please. Alright. Yuh know, small, yuh know, and yuh a gi pure trouble, yuh know. And yuh a mek it look like seh a people a create mystery wid it, yuh know. 'Cause one day Pops even show mi seh him a hear seh yuh a gi pure trouble pon di road, youth. And mi will believe, 'cause yuh a third person. Bad bro. My boy, dat one hole. Yo, mi a seh nuh G, man. Mi a go mek yuh get it, mi friend, man. Yeah, man. As mi reach up, mi mek yuh get it, man. I want pay for it. Mi seh mi a send it, mi a send it, yuh know, bro. Back wid dis, bro. Mi a send yuh a credit, mi friend, man. Yeah, man. Mi a send yuh 1,000 a credit, man. Yuh get wah mi a seh, bro? Yuh know a jail ting going on, friend. Alright, big up yuhself here. Yeah. Hey! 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 Come in. Ah! A wah deh, B? B! B, wah deh yuh look so like den? Like somebody beat yuh up and yuh face look red and sitten. Wah deh? A two bwoy dem. Dem come from over Puppy Dan. One bwoy name Tugger Dan and David Dan hide and lick mi and beat mi up. seh mi hear bout two bwoy weh inna di place a gi demself trouble. And di only two bwoy mi can think of, wonder if a Popeye grandson dem. Mi nuh know dem. A di same bwoy dem weh inna trouble Puppy Dan. And a beat up Puppy Dan and mi go inna it. And a tell di bwoy seh fi low Puppy Dan. A di same two bwoy dem hide mi. When mi a come from over. B, yuh see same thing weh mi a talk bout? Yuh coulda lose yuh life, yuh know. Weh yuh tek up yuhself gone inna people, a your battle fi fight? Eh? Yuh see mi warn yuh bout di Puppy Dan deh, and yuh nah hear. Watch yuh now, watch yuh now. Wah mek yuh nuh go over Puppy Dan yard go mek him better yuh? And mi yuh come home to now fi stress out wid, cho. Tia, mi nuh deh pon dat right now, yuh know. 'Cause mi a bigger problem on dat right now. And if yuh hand broke? Matter of fact, a one name Plonko or Chonko. When mi a go check Puppy Dan, mi see one man a hail mi seh him hear seh a mi name Coloring Book. So a mi and Tia deh. And mi a tell him seh mi nuh know yuh, and him seh yes, him know mi, 'cause him hear seh a mi and yuh deh. Di man a tell mi seh fi hail up yuh. Him all a ask mi seh if yuh daughter grow big. And mi a tell him seh Tia nuh have no daughter. And mi a tell him seh a mistake him a mek, and him a seh no, him all a describe yuh. So mi kiss mi teeth and Man, mi nuh know nobody name so, B. A must somebody. Yuh know seh like yuh hand broke? Yuh hand broke, yuh know, B. If a nuh broke it broke, a sprain yuh hand sprain. How name Plonko? B, listen, we nah talk bout dat, we a talk bout dis. Mi nuh know who name so, B. A must one wrong Tia dem a talk, him a talk bout. Mi hear yuh seh di two youth dem a beat mi up. A must be Popeye grandson. Yuh know Popeye? Yuh know di pickney dem? Mi know Popeye, yes. But mi nuh, mi a wonder. A one tall black one, a one, yuh know, him next one nuh really short, but him short. And him have hair, twist up hair. Jesus save, a him a trouble maker, yuh know. Jesus. Yuh know seh mi really haffi go talk to Popeye. Mi haffi go talk to Popeye bout him bad getting grandpickney dem. B, yuh can stay so till mi forward back? Good man. Mi used to dis. Yuh sure? Mi good man. Mi used to dis. Mi used to beat up, di pain, everything, di struggle, everything. Mi good. And yuh gone inna people business, yuh know. And mi 'Cause weh yuh gone fight people battle for? Nuh worry bout dat, man. Thanks. Everything good, man. Just do weh yuh haffi do. Mi soon forward. Puppy Dan. Yo, Coloring Book, wah gwaan? Yuh good? Yeah, man. Good, man. How yuh pree? Mi, yuh know seh mi just a hear seh dem beat up two youth, one youth out a road, di two same bwoy dem a beat mi up. Yuh nuh deh deh side deh, 'cause yuh nuh lef from over deh nuh too long. Bro. Yo. Yuh good and a yuh? No, sir, no, mi good, man. Alright, mek sure, yuh know, because mi nuh want none a dem bwoy deh put inna no problem, yuh know. Mi seh a yuh only somebody deh a help mi fight mi battle, yuh know. Weh seh yuh good? Yuh? Yeah, man, mi good, bro, man. Mi good, man. A normal pree, a nuh mi, man. Mi good, man. Alright, sound like yuh moms and a likkle argument. Alright. Alright, respect, yeah. Alright, bro. Good evening. Mi mother deh yah? Your mother? Yeah. Who is your mother? Tia, short, stout, fat Tia. No, man. Wah mi hear? No, man. Mi think yuh have a wrong yard, man. No, sir. Mi nuh have di wrong yard. A right here seh location seh. Di Tia weh mi know, di Tia weh mi know don't have a daughter. Tia a mi girlfriend, mi fiancée. Sir, Tia is my mother. Tia a yuh mother. Short, thick, sexy Tia. Sir, see last picture here mi and Tia tek. Tia mi mother. Sir, a wah happen? Mommy! Mommy! Sir, so excuse, so what's your name? Mi name Kayla. Kayla. Jesus Christ. Tia nuh deh right now, so if yuh waan go wait inside, yuh can wait. Sir, yuh a wah to Tia? Yuh a send mi inside. Tia mi girlfriend. So call her pon di phone now. Yuh can wait outside, but mi a go inside, so if yuh want, yuh can wait outside. But as mi seh, Tia a mi girlfriend. Yuh want mi show yuh? No, yuh nuh haffi show mi. Sir, so Tia never tell yuh seh she have a daughter? I swear, a first news. Yuh can show mi di picture again fi mi, please? Yuh and yuh mother. Jesus Christ. So, sir, why yuh close di door? Mosquito and something deh, mi child. Mi can ask a important question. So yuh a how much? Mi a 17 now. November come, mi a 18. Yuh a 18. Yuh think mommy soon come? Eh? Yuh think mommy soon come? Yeah, man, she soon come, man. She just gone down di road. Babe. A mommy dat? Babe, wah mek yuh sitting deh? Wah yuh sitting pon so? Wah mek yuh lock up di place so? Mommy! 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 Yes, mi fans, mi just a tell unu thanks fi watch a movie yah. And unu a Coloring Book Boss, and mi a represent fi True World TV. And yuh will see a movie yah, it name Good Friend Turn Enemy. Bro, and many times some people go through life when dem have some good friend, bredda, and dem a come from far. Yuh see mi? And when yuh celebrate together, cyaan believe seh, yo, yuh good friend turn enemy. And a lot a people waan yuh fi mek it inna life, yuh know. Di people dem weh yuh fight wid, bro, dem nuh waan yuh fi mek it inna life. But watch out now, nuh. Yuh see, if dem nuh waan yuh mek it, show dem seh, yo, yuh can mek it pon yuh own. That's why wi a push out a movie weh can show di people dem a go through some things like this inna life. Seh, yo, unu can do it pon own. Mi just waan thank mi fans dem fi di support pon True World TV and pon even Coloring Book TV. Puppy Dan, big up yuhself. And hear wah, di whole a mi fans dem, di whole 14, di whole 15, just big up unu self. Yard and abroad, England, Canada, Saint Mary, Spanish Town, all a dem place. So just big up mi fan. One Coloring Book Boss, True World TV, Room, Good Friend Turn Enemy.